Mukwai mwashibukeni. Ee mukwai, mwabuka shani? Awe twabuka fye bwino. Ni kwisa muli? Ni ku Mukambo. Ku Mukambo? Ee. Mbona namupapa akabunga kamafuta mukushita. Kushita kwantisanga kwa malaini. Amalaini? Mm. Kulya amalaini. Mm. No kusecha ndalama balesecha pa kushita fye akabunga. Mm. Mm. Kumanilila ali mwatantamine po ubunga. Ni uno wine fye mwaka twatantamina fye ubunga imyaka yonse ita twalitantamina ubunga awe. Mm. Te mukale mwaka unda. Ila twaleikala mwaka unda futi echaisa na futi. Mm. Mwamone. Mm. Tulechula pa kushita ubunga echakuba tulechula. Mm. Pa kushita ubunga kubutantamina. Mm. Ubunga mwabushile shinga kuli ubuteko wa kuma kuma. Twabushile muri ba balungu tatwashilepo uyu mutengo. Twaleshita ma 130, 120 na 115. Mm. No bapa tuleshita ubunga 320 kuno kumukambo. Mm. 320 ero ni mwishile nshita nshika kwa kimishite fya kati na kabunga. Tuishile 05. 05 ero mwakusha ino. M kwa 05. Ero twashita ino nshita ubunga. Mm. Tatulalya. Mm. Kula nwa fya mishi pakwa fya tushita ubunga. Mm. So na musaba na kunganda. Na musaba na kunganda kumlandu wa nani wa business pakwa fya tumu kali ndalama na shupa mwamoni. Mm. Pakwa fya tumu neko fye utanta mineko fya kabunga muneko fye okulya. Mm. Awe, leo mwana fya kwa chilimbi. Mwashukeni mami. Eh, mkwai mwashukeni. Eh, mkwai. Twabuka shani? Awe twabuka fye bwino. Ni kwisa muli? Ni ku Mukambo. Ku Mukambo? Eh. Mbona namupapa akabunga kamafuta mukushita. Kushita kwantisanga kwa malaini. Amalaini? Mm. Kulya amalaini. Mm. No kusecha ndalama balesecha pa kushita fye akabunga. Mm. Mm. Kumanilila ali mwatantamine po ubunga. Ni uno wine fye mwaka twatantamina fye ubunga imyaka yonse ita twalitantamina ubunga awe. Mm. Te mukale mwaka unda. Ila twaleikala mwaka unda futi echaisa na futi. Mm. Mwamone. Mm. Tulechula pa kushita ubunga echakuba tulechula. Mm. Pa kushita ubunga kubutantamina. Mm. Ubunga mwabushile shinga kuli ubuteko wa kuma kuma kuma. Twabushile muri balungu tatwashilepo uyu mutengo. Twaleshita ma 130, 120 na 115. Mm. No bapa tuleshita ubunga 320 kuno kumukambo. Mm. 320 ero ni mwishile nshita nshika kwa kimishite fya kati na kabunga. Tuishile 05. 05 ero mwakusha ino. M kwa 05. Ero twashita ino nshita ubunga. Mm. Tatulalya. Mm. Kula nwa fya mishi pakwa fya tushita ubunga. Mm. Mm. So na musaba na kunganda. Na musaba na kunganda kumlandu wa nani wa business pakwa fya tumu kali ndalama na shupa mwamoni. Mm. Pakwa fya tumu neko fye utanta mineko fya kabunga muneko fye okulya. Mm. Awe, leo mwana fya kwa chilimbi. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I got to go.